Nous avançons maintenant sur la grille de départ où les pilotes de MotoGP sont prêts à en découdre. La tension est au plus haut, mais ces hommes sont de grands professionnels capables de supporter tout type de pression. Le Grand Prix de moto du Qatar va bientôt commencer et les pilotes sont prêts à courir sur le magnifique circuit illuminé de Doha.
Les caméras vont bientôt se braquer sur le podium pour la remise des prix, mais en attendant, nous allons voir le classement final de la catégorie MotoGP. La victoire est la cerise sur le gâteau d'un week-end épuisant. Si son équipe continue comme ça, il va être très compliqué pour ses concurrents de le doubler. Et voici les stars du jour qui profitent d'un tonnerre d'applaudissements de la part de l'équipe et des fans. Ils ont tout donné aujourd'hui, ces pilotes étaient à un autre niveau, c'est indéniable.